Bien, me encuentro en esta oportunidad en el Centro de Formación Profesional, el número 1. ¿Cómo le va, profe López? Buen día. ¿Cómo le va? Buen día. Aquí estamos. Bueno, cuénteme, digamos, qué es lo que están haciendo, porque he tenido conocimiento de que, bueno, están trabajando para el hospital. Sí, estamos haciendo una cama que estamos trabajando, una camilla, digamos, que es regulable, que sería una camilla especial porque tendría que tener, aparte de los movimientos, para el caso de que se llegara a haber un enfermo de coronavirus y que sea blindado, digamos, con un pequeño casco, digamos, que sería de plástico. Y bueno, estamos haciendo el armazón, los movimientos, el mecanismo, todo de la camilla para que esto pueda trabajar. Normalmente, digamos, y se ajuste a todo lo que se requiere, digamos, ¿no? En lo que sería el tratamiento de un enfermo de coronavirus. Dios quiera que no se la utilice, pero bueno, hay que tener los recaudos, hay que tener, digamos, lo que sería la prevención, antes que nada, ¿no? Y bueno, estamos dispuestos a trabajar para el hospital, haciendo estas cosas y otras cosas más que tenemos pensado hacer. También estamos haciendo las impresiones de digamos, de las viseras. Bueno, antes de continuar, me permite hablar con quien lo está acompañando hoy. ¿Cómo le va? Buen día. Gerardo Ramón Bruno. Gerardo, ¿usted trabaja acá? ¿Cómo es? Sí, soy docente del establecimiento y dicto el curso de soldadura. Bueno, y hoy, bueno, reparando esto, bueno, obviamente se lo trajeron desde el hospital. Sí, nos trajeron del hospital la camilla y lo que estamos haciendo es las modificaciones nada más. Modificaciones y bueno, un resguardo que tiene que tener para si es que por ahí se encuentra algún caso o algo, un resguardo tiene que tener. ¿Cuándo empezó el trabajo y cuándo termina? El día sábado arrancamos a trabajar, así que yo creo que el martes, mañana o el miércoles más tarde ya tiene que estar listo y pintado. Muy bien, después nos avisan entonces para venir a observar, digamos, lo que se ha logrado. Sí, cuando ya esté el trabajo terminado, ya se lo va a ver con todos los movimientos completo. Perfecto, bueno, ha sido un gusto. Bueno, muchas gracias. Lo vamos a dejar seguir trabajando ahí, que está entonces logrando estas modificaciones. Bueno, profe, me decías bueno, ¿qué más están logrando? Estamos haciendo jabón también líquido. Jabón se está elaborando en la cocina de la institución. Vamos a ir entonces hasta este lugar. Bien. De la institución. Bueno, me decía, ¿están haciendo esto? ¿Qué más? Sí, bueno, aquí está colaborando también el personal de bienestar policial, que son los que están haciendo, digamos, y algunos docentes que vienen a la tarde también están haciendo jabón. Jabón están produciendo. Si quieres vamos hasta la cocina, ¿sí? Y bueno, ahí está el producto que se está haciendo para que donemos al hospital también, a la policía. Se están haciendo también las viseras de la mascarilla. Bueno, profe, ¿y sí, por qué, digamos, tomaron esta iniciativa ustedes? ¿Es iniciativa suya? ¿Es sí, algo que se le ordenó del ministerio? No, en realidad, bueno, aquí en esta institución tenemos nosotros siempre ese espíritu de solidaridad. Y bueno, el tema de la camilla, todo eso para terapia intensiva, fue idea también del mismo director del hospital, que nos pidió que colaboramos, si podríamos colaborar con el armado, digamos, de esas camillas que son especiales. Así que bueno, estamos dispuestos a todo esto. Sí. Bueno, pasamos entonces, sí, por favor, gracias. Ahí está entonces parte de lo que ya se ha hecho y esto sería jabón líquido, ahí lo podemos ver. Ahí está, las botellitas, entonces obviamente son en base de gaseosa. Bueno, se le da esa utilidad para embotellar entonces el jabón líquido, ¿sí? Que acá se hace en estas ollas. Sí, aquí fíjate, estamos haciendo y entregando gratuitamente, ¿no? Esto no es con ningún fin de recaudar nada, esto es todo para ayudar tanto al hospital, a la policía, como a alguna institución que lo requiera.
Bueno, ¿y esto cómo se hace el proceso, digamos, de ese, con el pan de jabón? Sí, se empieza con el pan de jabón, con el mismo jabón que es el jabón de manos también, y se le pone bicarbonato. Tiene un proceso, digamos, que es el que lleva a terminar esto, y bueno, es algo que hace falta realmente. Así como el alcohol, bueno, el jabón es imprescindible. Bueno, y esto, bueno, ha empezado, como decía acá su colega, digamos, el sábado a la tarde. No, hemos empezado el viernes, el día viernes ya a trabajar con esto y a entregar, digamos, a las instituciones, a la policía misma. Y bueno, ahora pensamos hacer más esta tarde, si Dios quiere, vamos a seguir trabajando y entregando a medida que nos vayan pidiendo, entregamos. Bueno, nosotros felicitarlos en todo caso en nombre de la comunidad. No sé si hay algo más que quieras agregar, profe. Sí, bueno, que todo el fin de semana, sábado, domingo, se estuvo fabricando las viseras, ya las vamos a pasar a los videos, las viseras también para las mascarillas que se va a utilizar en el Ministerio de Salud, ¿no? ¿Ya tenemos alguna muestra para poder ver? En estos momentos no, pero te lo mando, pues, ¿eh? No, era para que, bueno, que la gente que hoy nos está siguiendo en este momento lo vea. Bueno, claro. Igual lo citamos entonces en el mediodía en el noticiero que la vamos a ver. Bueno, muchísimas gracias. Dale. Muy bien, ahí está entonces el trabajo que se está haciendo desde acá del centro profesional número 1 de nuestra ciudad. Acá tenemos entonces el jabón líquido, se logra entonces aquí en la cocina. A ver, vamos a ver el producto terminado, aquí está. Luego entonces va a ser entregado a las instituciones que están trabajando, digamos, actualmente, ¿no? Muy bien, muchas gracias al director que nos recibió, a usted. Seguimos acá entonces, a ver cómo le va a gente de la policía entonces que están trabajando acá también en el centro de formación profesional, que bueno, se han entonces puesto a disponibilidad también para lograr estas cosas que son útiles. A ver, me dice, profe, ¿cómo? Estamos entregando a la policía, personal de la policía, jabón para que lleven también, para que ellos tengan en su trabajo. Ellos tienen constante trabajo y manejo de cosas, así que es necesario que tengan en todos los, digamos, en todos los destacamentos, en todas las comisarías, tengan su jabón para las manos que están trabajando ellos constantemente. Muy bien, ahí está entonces. De esa manera entonces se hizo la entrega, bueno, que es así, de esta manera. Es justamente puedan llevar el jabón que se ha logrado entonces para los usos que, bueno, que tienen diario para tal fin, ¿no? Muy bien. Ese es entonces el momento que, bueno, esto ocurre durante todo el día acá en el centro profesional, donde se está trabajando entonces con el fin de lograr entonces cooperar y colaborar en esta situación en la que nos encontramos, ¿no? Bueno, y me quedo con la imagen entonces de lo que se está logrando acá con esta camilla, que esperemos que lo quede inmejorable, en que, como decía el profe, entonces ojalá no se llegue a utilizar, ¿no? Esto que, bueno, se hace, digamos, con el único fin, digamos, de ayudar, desde el Centro de Formación Profesional número 1 de nuestra ciudad, entonces aquí, que está ubicado en el barrio Belgrano, ¿sí? Muy bien, es lo que quería entonces compartir con todos ustedes, que bueno, están trabajando. Hay otra de las escuelas que está trabajando también en nuestra ciudad, que es la técnica número 1, que bueno, ellos hacen sus arreglos y tareas, digamos, de hacer barbijos, bueno, entre otras cosas, pero lo hacen en el horario de la tarde, así que bueno, ya vamos a estar entonces esta tarde compartiendo con ustedes el trabajo que están realizando también allí en esta escuela. Muy bien, con esto me quedo entonces desde acá, desde el Centro de Formación.